Pat tateupeue lé ileumèe nyang tamita nyan ilman nafi'ah. Nabi neumeudoa bak Allah, "Allahumma zidni ilman nafi'ah." Ya Allah, berikan kepadaku, tambahkanlah kepadaku, artinya fungsikan ata nyang ka neujok bak lôn, ya Allah, bri manfaat, iman ileumèe, ngon cara tatem amal nyang ka tateupeue. Di antara manfaat ileumèe lheueh na bak geutanyoe, droe teugohlom ék tapeubuet lagèe nyang ka jeuet nyan. Tapi lé geutanyoe, roh neupiléh lé Allah untuk peurunoe ureueng laén. Sabab kon mandum ata nyang ka neuyue dalam agama, tanyoe ka jeuet ata nyan, ka lheueh tabeuet, ka lheueh taék beuet, ka jeuet teuh. Tapi gohlom ék tapeubuet. Pakon gohlom ék tapeubuet? Karena hana taqah, hana keumampuan bak geutanyoe. Contoh, ramé mantong gurèe-gurèe geutanyoe nyang muda-muda nyang geuseumeubeuet bab nikah, igatnyan bèk ilèe tapeugah na dara barô, moh meuseumayang gohlom na. Man salah ata nyang peugah? Hana. Nyan bermanfaat cit. Artinya, ileumèe nyang na bak gobnyan rhot bak ureueng laén lom meulalu gobnyan, nyan sikurang-kurang manfaat. Lagèe ureueng neupeubeuet geutanyoe teuntang masalah jak haji. Ha, neubaca kitab, neubaca bab teuntang peukara jak haji, jak umrah. Óh lheueh nyan lagèe beuet lom pun na bagian bab zakat. Ha, neupeurunoe geutanyoe cara boh jakeuet, jakeuet meukat, jakeuet nyoe, jakeuet jih. Igatnyan droe geusapeue that. Nyang na bak gobnyan keu geupeurunoe gob. Nyan sikurang-kurang manfaatnya. Tapi nyang paleng lagak bisa diamalkan setiap saat sebagaimana diajari kepada orang lain. Watèe ka biet-biet geutanyoe tapeubeuet-peubeuet ureueng laén ka jeuet bèk ba-ba teuh. Meunyoe ka jeuet tapeubeuet. Nyan tatem peubeuet sabe-sabe, Allah Taala neutamah. Artinya Allah Taala neupeulebeh dengan segala macam cara. Akhirnya na cara bagi geutanyoe dari Allah untuk melakukan sebagaimana nyang ka lheueh geutanyoe sampaikan.